Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizlere sadece 3 malzeme ile öksürüğe son veren bir karışım hazırlayacağız. Kar kış derken evde öksürük sesleri kesilmez oldu. İşte sizlere öksürüğü kesecek çok basit ama çok da etkili bir doğal tarif vereceğim. Yalnızca 3 malzemeden oluşan bu karışım sadece faydalı değil, aynı zamanda da çok lezzetli. Durdurak bilmeyen öksürüklere en doğalından çözüm. Sadece bal, muz ve su ile yapılıyor. İşte bu kadar. Bu muhteşem üçlü ile boğaz ağrısından, göğüs ağrısından ve öksürükten kurtulabilirsiniz. Üstelik yan etkisi olmayan bu lezzetli karışımı çocuklarınız için de kullanabilirsiniz. Peki neden bu üçlünün öksürüğe iyi geldiği, hatta düzenli kullanımda öksürüğü tümden kestiği ve bronşite iyi geldiği düşünülüyor? Çünkü muzda A, B1, B2, B12, C ve E vitaminleri, demir, fosfor, potasyum, hatta kalsiyum gibi birçok mineral ve amino aksit bulunuyor. Hastalıklara karşı güçlü ve koruyucu etkiye sahip olan muz, bu gücünü bir de bal ile birleştirince ortaya evlere şenlik bir karışım çıkıyor. Şimdi öncelikle malzemelerimiz. 2 adet orta boy muz, 2 su bardağı ılık su ve 2 kaşık doğal bal. Önce muzlarımızı kabuklarını soyup kasemize koyuyoruz. Ve muzlarımızı şimdi çatalla püre haline getiriyoruz. Kabımızı büyük seçtim. Çünkü içine su koyacağımız için muzumuzu iyice püre haline getirdim. Sonra 2 bardak ılık su ilave ediyorum. Suyumuzun ılık olması gerekiyor. Soğuk suyla yapmayın. Suyu ilave ettikten sonra karıştırıyoruz. Ve yarım saat bekliyor. Hem suyumuz soğusun, karışımımız soğusun. Daha sonra bekledikten sonra balımızı ilave edeceğiz. Yarım saat dinlendik. Karışımımız dinlendikten sonra suyumuzun da soğuması gerekiyor tabi. 2 yemek kaşığı hazırladığımız balımızı ilave ediyoruz. Karışım soğuduktan sonra ilave ediyoruz balı. Yoksa bal içinde erir. Karışımımız etkili olmaz. Güzelce karıştırıyoruz.
Evet. Evet. Güzelce karıştırdıktan sonra öksürüğe iyi gelen doğal formülümüz hazır. Bu karışımı bir gün içinde tüketmeniz gerekiyor. Bir günde 4 defa. 4 defa eşit miktarlarda tüketin. 5 gün bunu tekrarlayın. 5 gün sonunda etkili olduğunu göreceksiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizlere sadece 3 malzeme ile öksürüğe son veren bir karışım hazırlayacağız. Kar kış derken evde öksürük sesleri kesilmez oldu. İşte sizlere öksürüğü kesecek çok basit ama çok da etkili bir doğal tarif vereceğim. Yalnızca 3 malzemeden oluşan bu karışım sadece faydalı değil, aynı zamanda da çok lezzetli. Durdurak bilmeyen öksürüklere en doğalından çözüm. Sadece bal, muz ve su ile yapılıyor. İşte bu kadar. Bu muhteşem üçlü ile boğaz ağrısından, göğüs ağrısından ve öksürükten kurtulabilirsiniz. Üstelik yan etkisi olmayan bu lezzetli karışımı çocuklarınız için de kullanabilirsiniz. Peki neden bu üçlünün öksürüğe iyi geldiği, hatta düzenli kullanımda öksürüğü tümden kestiği ve bronşite iyi geldiği düşünülüyor? Çünkü muzda A, B1, B2, B12, C ve E vitaminleri, demir, fosfor, potasyum, hatta kalsiyum gibi birçok mineral ve amino asit bulunuyor. Hastalıklara karşı güçlü ve koruyucu etkiye sahip olan muz, bu gücünü bir de bal ile birleştirince ortaya evlere şenlik bir karışım çıkıyor. Şimdi öncelikle malzemelerimiz. 2 adet orta boy muz, 2 su bardağı ılık su ve 2 kaşık doğal bal. Önce muzlarımızı kabuklarını soyup kasemize koyuyoruz. Ve muzlarımızı şimdi çatalla püre haline getiriyoruz. Kabımızı büyük seçtim. Çünkü içine su koyacağımız için muzumuzu iyice püre haline getirdim. Sonra 2 bardak ılık su ilave ediyorum. Suyumuzun ılık olması gerekiyor. Soğuk suyla yapmayın. Suyu ilave ettikten sonra karıştırıyoruz. Ve yarım saat bekliyor. Hem suyumuz soğusun, karışımımız soğusun. Daha sonra bekledikten sonra balımızı ilave edeceğiz. Yarım saat dinlendik. Karışımımız dinlendikten sonra suyumuzu
Tuzun da soğuması gerekiyor tabi. 2 yemek kaşığı hazırladığımız balımızı ilave ediyoruz. Karışım soğuduktan sonra ilave ediyoruz balı. Yoksa bal içinde erir. Karışımımız etkili olmaz. Güzelce karıştırıyoruz. Evet. Evet. Güzelce karıştırdıktan sonra öksürüğe iyi gelen doğal formülümüz hazır. Bu karışımı bir gün içinde tüketmeniz gerekiyor. Bir günde 4 defa. 4 defa eşit miktarlarda tüketin. 5 gün bunu tekrarlayın. 5 gün sonunda etkili olduğunu göreceksiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.